Pancasila agak berbeza dengan rukun negara. Kita rukun negara tadi dihasilkan pada tahun 1970, iaitu kira-kira 13 tahun selepas merdeka. Tapi Pancasila dihasilkan sebelum merdekanya Indonesia. Sebelum dia merdeka, dia dah berfikir bahawa kita memerlukan satu ideologi yang untuk mengikat keseluruhan bangsa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk semua. Sahabat kata per kata, yang cinta tanah air Indonesia. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa, Indonesia, dengan semboyan Bhinneka Tunggal Ika. Kali ini, ada sebuah video reaksi. Di video tersebut terdapat warga Malaysia yang sedang menerangkan sebuah ideologi Pancasila, sebagai lambang dasar persatuan dan kesatuan seluruh rakyat Indonesia. Warga Malaysia tersebut mengagumi masyarakat Indonesia, terhadap pengetahuan masyarakat Indonesia pada Pancasila, sebagai ideologi sebuah negara. Namun sebelumnya, ia membahas rukun negara yang ada di Malaysia, sebagai lambang dasar negara Malaysia, yang harus diketahui oleh setiap masyarakat Malaysia. Akan tetapi, tidak semua masyarakat Malaysia mengetahui makna arti dari suatu rukun negara. Karena sistem untuk memperkenalkan dan mempelajari rukun negara, masyarakat Malaysia hanya dengan sebatas tahu saja, dan tidak mendalami lebih dalam lagi, tentang makna yang terkandung dalam rukun negara itu. Dan ia pun membandingkan dengan dasar negara yang ada di Indonesia, yaitu Pancasila, yang tidak hanya sekedar sebuah lambang dasar suatu negara. Dan untuk lebih jelasnya, mari kita saksikan videonya. Rukun negara, kepercayaan kepada Tuhan dipamerkan di situ. Tapi hari ini makin moden, makin tak ada sekarang ini. Ya, sebenarnya ini perlu untuk dipacak-pacakkan di mana di highway ke, di pasar ke, di tempat tumpuan awam, supaya kita tengok, kita rasa okey, kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja negara. Kepercayaan kepada Tuhan aslinya tak ada banyak masalah dalam negara kita ni. Kepercayaan kepada Tuhan, tapi yang banyak masalah kita ialah kesetiaan kepada raja dan negara dan keluhuran perlembagaan. Ini yang banyak masalah kita yang timbul. Kesetiaan kepada raja dan negara, sebab dia tak faham sebenarnya apa itu raja, apa itu institusi kesultanan, apa itu institusi raja yang di Pertuan Agong itu. Dia tak faham. Dan dia tak faham perlembagaan itu apa. Dia rasa macam dia kena tindas, diskriminasi, begitu. Tapi dia tak faham banyak perkara-perkara penting dalam perlembagaan. Contohnya perkara 3152, 153, perkara 32 hingga 40. Ini semua benda-benda itu saya kata kena war-warkan. Bukanlah kita nak suruh jadi peguam, bukan nak suruh jadi peguam, bukan nak suruh jadi hakim, tetapi sekurang-kurangnya sebagai rakyat Malaysia, warga Malaysia, dahlah kita ni masalahnya sekolah kita dah berasingan. Sekolah kita dah berasingan, tak ada satu interaksi yang baik. Kemudian kita dah cipta kekurangan daripada itu, kita dah letak perlembagaan supaya kita ikat balik warga negara Malaysia. Tapi masih lagi kita kurang berjaya untuk menaikkan jati diri kita dan bangga untuk merasakan kita warga Malaysia. Warga Malaysia yang berbahasa kebangsaan. So, bahasa, kenapa kita duk sebut bahasa Malaysia, bahasa Melayu ni? So, ini adalah reaksi bagi aksi. Tak apa. Yang itu cerita lain, bahasa lain. Kenapa elemen bahasa ini timbul? Kenapa perjuangan tentang bahasa ini timbul? Itu sebenarnya satu elemen yang lain kan. Layak dilucutkan kewarganegaraan kalau tolak rukun negara. Tak tahulah. Tidaklah, tak ada pun peraturan macam tu kot undang-undang ni. Cuma ni kita boleh kata bukanlah seorang warga negara yang baik kalau dia tidak memahami, tidak menjiwai rukun negara itu. Rukun negara iaitu Datuk Halimah Sadiq yang mencadangkan bahawa kita nak buat pendidikan rukun negara. Pendidikan rukun negara untuk membolehkan rukun negara ini disampaikan, diwar-warkan, dipublicitikan, dipromosikan, whatever you say it, whatever you call it. Untuk mempropagandakan kembali rukun negara ini, which is yang mana saya fikir ini satu tindakan yang sangat baik. Itulah so kita mempunyai ideologi yang sangat bagus untuk membina bangsa kita, negara Malaysia kita, tetapi kita memerlukan lebih banyak tindakan dan gerakan-gerakan untuk mempromosikan rukun negara, bagi mewujudkan, bagi mencipta, bagi menaikkan semangat kita, jati diri kita beyond religion and race, melangkaui batas kaum dan agama.
melampaui batas kaum dan agama, insyaAllah. Baik, kita pindah kepada Pancasila pula. Pancasila. Okey. Pancasila agak berbeza dengan rukun negara. Kita rukun negara tadi dihasilkan pada tahun 1970, iaitu kira-kira 13 tahun selepas merdeka. Tapi Pancasila dihasilkan sebelum merdekanya Indonesia. Sebelum dia merdeka, dia dah berfikir bahawa kita memerlukan satu ideologi yang untuk mengikat keseluruhan bangsa Indonesia. Tapi perbincangan tentang bangsa Indonesia ini sangat berbeza dengan perbincangan tentang bangsa Malaysia. Bangsa Indonesia sudah wujud, sudah wujud, dan perjuangan dan juga gerakan untuk menubuhkan, membina perasaan bangsa Indonesia sudah bermula seawal tahun 1928. Bangsa Indonesia melalui Sumpah Pemuda. Jadi bangsa Indonesia itu sudah wujud awal lagi, 20 tahun lebih kurang sebelum wujudnya negara Indonesia yang merdeka itu. Tetapi kita belum, sejarah kita lain sikit daripada Indonesia, walaupun rumpun yang sama. Tapi dalam konteks bernegara, nation state itu kita agak berbeza. Pancasila ini yang diceritakan oleh Soekarno. Soekarno menceritakannya sendiri. Maka ia memang bukan cenderung pada agama, tetapi pada penciptaannya itu banyak diatributkan nilai-nilai agama supaya masyarakat, warga Indonesia mengangkat dia sebagai satu ideologi yang sangat suci, sangat suci. Sehingga itu saya kata, apabila dia menceritakan tentang penemuan ilham atau datangnya ilham Pancasila ini, dia berikan atribut begitu. Ilham daripada Allah. Apabila saya bangun pagi besok, saya pergi ke mesyuarat Badan Persiapan Usaha Kemerdekaan Indonesia, saya sudah ada idea. Itu kata Soekarno. Kemudian bukan sahaja agama Islam, dalam orang-orang Kristian juga mengangkat ideologi Pancasila ini, seolah-olah adalah satu watikah, seolah mewakili watikah Vatican City Katolik Kristian pada waktu itu. Dibuat majlis-majlis untuk menyampaikan seolah okey, kita semua mesti menerima sebab ini adalah seumpama satu ilham suci daripada Tuhan kepada warga Indonesia. Ini yang disampaikan dalam program-program indoktrinasi kepada warga Indonesia. Bermula daripada itu, bermula dengan penciptaan itu, maka semua orang perlu menerima Pancasila. Dan Pancasila adalah diangkat sebagai ideologi negara yang rasmi. Siapa-siapa yang gagal menghormati Pancasila, mereka ini dianggap sebagai anti-nasional. Anti-nasional. Orang yang anti-nasional perlu dilawan, perlu ditentang. Maka memang kalau di sana sesiapa yang didapati anti-nasional pada waktu, khususnya pada antara tahun 45 hingga 65, mereka itu dilantak habis-habisan, dilawan habis-habisan. Gerakan anti-Pancasila atau sesiapa yang anti pada Pancasila dikatakan sebagai kontra-revolusioner. Kontra itu counter revolution. Revolution adalah satu gerakan untuk mengubah paradigma warga negara Indonesia daripada bangsa yang pernah dijajah kepada bangsa yang bebas merdeka dan tidak terikat kepada mana-mana negara atau bangsa penjajah. Maka mereka mula mempropagandakan Pancasila. Semua akhbar-akhbar, hampir semua lah, bukan semua, hampir semua akhbar-akhbar yang terbit dalam tempoh itu antara 45 hingga 65, mula-mula 45 hingga 65, hampir semuanya mesti ada ruangan Pancasila. Ruangan Pancasila. Ada masing-masing datang dengan tagline masing-masing: pembela Pancasila, suara karyawan, penyebar Pancasila, pelaksanaan sosialisme Pancasila, pembawa aliran Pancasila, pembina kesatuan bangsa. Ini semua menjadi tagline bagi akhbar-akhbar. Ditubuhkan macam-macam lagi akhbar Pancasila, ormas Pancasila, atau organisasi massa, NGO Pancasila, dan yang paling penting ditubuhkan, bukan paling penting lah, maksudnya satu elemen yang sangat penting ialah penubuhan Pemuda Pancasila pada tahun 1959 yang sampai hari ini masih lagi aktif. Begitulah ungkapan dari pandangan warga Malaysia ini tentang ideologi Pancasila yang Indonesia miliki, walaupun hanya sebagian kecil saja yang ia ketahui dari sebuah ideologi Pancasila. Yang sebenarnya, makna dan arti dari Pancasila itu sangatlah luas, mencakup segala perbedaan yang ada di dalam negara Indonesia, serta hak dan kewajiban seluruh rakyat Indonesia. Demi persatuan dan kesatuan bangsa dan negara, maka terciptalah Pancasila, dengan semboyan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Kita sebagai rakyat Indonesia sudah pasti bangga dengan konsep yang dimiliki negara Indonesia yang kita cintai ini. Ternyata konsep Pancasila memang benar-benar tidak sembarangan dalam membentuknya. Karena konsep ideologi Pancasila memang dibutuhkan oleh negara Indonesia,
yang memiliki berbagai etnis, suku, ras, agama, serta bahasa, dan sebagainya. Dengan adanya konsep ideologi Pancasila, kita yang berbeda-beda, dipersatukan dalam satu naungan, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dalam semboyan Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi tetap satu. Maka tidaklah heran, banyak negara yang merasa tak percaya, dengan Pancasila, negara Indonesia mampu mempersatukan segala perbedaan yang ada di setiap wilayah negara Indonesia. Salah satu negara yang merasa kagum dengan Pancasila, yaitu negara tetangga kita, Malaysia. Bahkan negara Malaysia pun menciptakan sebuah rukun negara, yang idenya didapat dari Pancasila. Akan tetapi, negara Malaysia gagal dalam membina dan mengembangkan memahami sebuah rukun negara. Untuk itu mereka kagum dengan Pancasila. Karena negara Indonesia serta rakyat Indonesia, mampu memahami apa yang terkandung dalam isi Pancasila itu. Dan bukan hanya sekedar mampu menghafalnya saja. Dan cukup sekian pembahasan dari kami, terima kasih. Sampai jumpa lagi.